Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kesempatan kali ini kita melanjutkan ya. Misalkan tombol kita nggak fungsi ya, kita ngetik hapus atau sebagainya itu nggak fungsi ya di keyboard. Nah, misalkan kita punya model seperti ini. Nah, kita punya di sini ya taruhnya. Nah, ini tuh nggak bisa dihapus, kita pencet del aja nggak bisa dihapus. Makanya kita kadang tik X di ini ya, ini baru kita hapus. Nah, sebenarnya itu ada yang nggak fungsi di sini. Nah, kita klik kanan, customize, terus pilih keyboard ya. Keyboard ini udah reset all aja langsung, reset all, sign, terus oke ya. Nah, kita coba lagi sekarang di sini. Ini kita escape, oke. Kita klik del lagi ya di keyboardnya. Nah, ini udah bisa ya. Oke teman-teman ya. Di sini juga fungsi udah, misalkan kita Ctrl R ya untuk replicate. Nah, di sini udah bisa juga. Jadi seperti itu ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.